The Grandmaster Production. Kase Podcast. HB. Yes, andũ makwa ma Kase Podcast, mwene kadae. Mũwangĩte ata ambayo tina ndi. Nĩtwa Kase Podcast, mwene kadae. Na yu, mũthenya wa ũmũnthĩ, na nĩtwamba ũneenea kĩndũ kĩ vaa, mũndũ wĩ Abedi wa Katwe, kana Kyalo wa Katwe, wendaa kwĩ ngalĩko sya US. Na ĩndĩ mũthenya wa ũmũnthĩ nĩwenda ayasya kana ve valũa waandĩka specific kũla kwĩ ngavana wa Masakũ. Na ĩndĩ, nĩmwĩsĩ nesa, kyumwa kĩĩ kĩvĩtu, nĩvethĩtwe vena ngusanĩsyo mbingĩ mũno between mũndũ wĩ comedian kana mũthekania wa vaa nthĩ ya Kenya na umĩte ĩlembetanĩ ya Ũkamba, mũndũ wĩtawa Sammy Kioko, na kaunti ya Masakũ, ĩtongwe nĩ mũndũ wĩ ngavana. Na yu, issue nĩ atĩ, Sammy nĩwokie apost video akampiĩte katika White House, ĩla nĩ wĩkalo wa mũndũ wĩ ngavana wa Masakũ, ĩla yĩnthaa vaya Masakũ. Na yu akambĩte vu asya kana okĩte kwona ngavana. Na nzĩa syonthe wenthĩa kĩla kĩndũ kyonthe nĩkĩsiĩĩwe, wenthĩa ndanesa kwona ngavana. Na easya vatingwa ovisi wa Masakũ ũtakinyĩte, nĩ kenda wĩthĩe nĩwona ngavana aĩwe mbesa syake ila nĩ, kwathana nake nĩ milioni 19, kana 19 million. Si mbesa mbingĩ mũno mwana. Isu mbesa syaĩle tuma na wĩlĩ kwatwa depression. Mbesa isu nĩ mbingĩ mũno. So, ĩla Sammy Kioko wokie apost kĩndũ kĩu, nĩkyaendie viral. Na andũ aingĩ meyumĩlya ma question ũtongoi wa Masakũ, na ma question andũ aingĩ mũno, na makũlya andũ aingĩ makũlyo mũno, nĩkĩ mwana ũtekũĩva mbesa syake? Lakini marafiki wengine ni waongo sana. Kuna wale watu wanakuanga na connections hizo ile wakati hauzihitaji. Kuna watu walikuwa wananiambia, "Mimi ukitaka kuona governor, dakika 1." Leo nimehitaji kuona governor. Nimepigia wale marafiki, niwaambie, "Aki, si upigie governor, mwambie achukue simu zangu, mwambie anione." Marafiki sasa kumbe hata hawana namba ya governor. Kutoka asubuhi nimekuwa hapa kwa ofisi ya governor ya White House. Maisha White House. Nimekuwa hapa White House. Na imagine nataka tu kuona governor. Nataka tu kuona governor. Lakini kuna watu wamehakikisha kabisa siwezi ona governor. Kuna watu hawatambui msanii jamani. Things are not okay. I just need to see the governor. Kazi sisi tulimaliza. It's been almost, I don't know. Ama wale watu huwa mna supply kwa counties, jamani, mtuambie, kwani inafaa kuchukua miaka ngapi ndio mtu alipwe? Because hii yetu imeenda sana. Hii yetu imeenda sana. And what we need now ni kuongea tu na governor, tuangalie kama governor anaweza tusaidia. Sababu ya watu wa chini, kila mtu tu ni kuja kesho, kuja kesho. Hii kuja kesho, mwaka moja, kuja kesho. Miaka 2, kuja kesho. Jamani, kama mnajua mtu anajuana na governor ule wa ukweli, ambia. Na yu, kwoka propaganda sya kana Sammy ekĩta kũ clout chase, kana ekĩta kũkengana. Na Sammy athi ooka na documents original, according to we, ila sya contract ya wĩa ũsu wanengetwe. These are our documents, na wale wanajua mambo ya LPO. These are fresh LPO. Ukienda hata kwa government ya Machakos, this is a public document, you can trace it. They said we never did anything. All I wanted was just to see the governor of Machakos, just to explain to her why her people are not listening to us. We've been in those offices and it's so sad kusikia mtu anasema ati hata hajawahi niona kwa hizo ofisi. I've been there back to back. Hakuna ofisi hata sijaingia hiyo county. Nimekuwa hata kwa ofisi ya deputy governor, Mr. Francis, ambaye pia tulikaa naye chini, nikamwelezea every situation, nikamwambia why it is very urgent for us to get paid, and he listened, na akapiga simu nyingi sana. Na hata mwenye alipeana tender akakuja, tuka have a conversation. Now you guys don't know me. I even have receipts that I was there. It is so sad that you are doing it look like a political game. It was just a call for us to see the governor. It was very urgent. Na kitu tulikuwa tunataka kuonea governor, hata hatukuwa tunataka ikuwe public. We just wanted payment na tumuongeleshe atuelewe na alipe. But now, because you have gone online and maybe you can't be able to access the governor, it is so good. Whatever you wanted to tell the governor, yeye aisikie, aone if it was right for us to go to look for her. Maybe she can explain better. My name is Maureen. I'm a fundi. I own a company called Muvata Fashion and Design, and we work with Sammy Kioko, Sammy Designs, Kioko Designs. Last year we supplied a tender for uniforms, and we've been waiting to be paid. We supplied everything and we made sure everything was cleared and even the delivery was stamped. After supplying, me, I started having complications. My health was deteriorating. I got pregnant. I went through CS. I started having a lot of complications. And it is at this time I just told him, "Please, since you invested in this job and we work together, just follow. We're in a crisis. Even I am not feeling well. My kids are not okay. The place I stay, I have a notice. My work, we've closed. Nothing is going on for us." In short, let me just help her. In short, these are my papers. These are our papers. Everything is intact, signed and stamped, even by lawyers. These are our papers. These are our documents that we supplied. She was very sick. We received this tender. 2 weeks to supply. We had to work day and night. She was not okay. She left everything to me. I sat down with my people, we produced everything. And after I was done, nikampatia kila kitu, nikamwambia, "Go give the county, because that is how we work." She went to the county, gave everything, the uniforms, I can see the kanjus wearing them, and then it was time for us to ask for money. She tried her level best. She really tried. At a point, she went even to the governor's office, pleading. After 2 weeks of CS, I just called her, nikamwambia, "Kaa nyumbani, hata kama pesa yangu ndio iko hapo, usisikie vibaya. Kaa nyumbani, wacha mimi nijitafutie pesa yangu." I went, explained everything. Every person explained to the county, they were very okay and they understood. Now, because I want help, I just want to see the governor. Now it is a politically calculated scheme. No wĩmbo ũthi ũkũlya ĩ, yo wĩa wa milioni 19 kwani nĩwĩva ũsu wanengetwe county? According to ngewa nĩ kana na according to Sammy Kioko, anengetwe wĩa wa kũtuma uniform ya kanzũ sya Masakũ. O wĩsĩ nĩ wĩa mwingĩ, nũndũ ve material, ve syĩndũ mbingĩ mũno. Na nũndũ Sammy nĩwĩnthaa na kĩndũ kĩtawa Kioko Designs, ĩla wĩnthaa aendesye vathe Ilovi, na nengĩ enthaa nduka. So, Kioko nĩwoosie kĩu, na atuma ngũa. Na syathi nengĩ ũndũ mew'anĩte. Na ithyĩ tũkana kana mbesa isu ndaaĩsa kũĩvwa mpaka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na nĩkyo kĩtumi ũkwona ethi kũũ na kũũ na kũũ kĩla vandũ aatĩĩte. Na nũkwoneka ailye ta ũte vaseo nũndũ eoneka nĩ ta wĩna depression. Sammy Kioko mpaka ũmũnthĩ nũvikĩie kũpost video ayasya kana nũkũta ngalĩ yake. Ngalĩ ĩsu amĩkwatie ta gift kana mũthĩnzĩo ĩla masindanĩthaw'a ma comedians vaa Churchill Show, nĩwe wasindie ngalĩ ĩsu for myaka 8 mĩvĩtu. So, wesa kwona mũndũũme aivikia mpaka kwĩsota ngalĩ nĩ kenda wĩnthe nĩwakwata mbesa, at least matwae sister woo India, ũla mũwau. Nduka yake nũnavingie, ĩla ya ũtuma ya Kioko Design. Na tũyĩsĩ mwana ũsu ĩ, nĩ kyaũ kĩla kĩendee akilinĩ kwake. Tũyĩsĩ nĩ kyaũ kĩla kĩendee akilinĩ kwake. Ndinesa kũelewa nesa. Nũndũ mwana ũsu onany'a ena kĩndũ kĩũvu kĩũmũnya, na ti ũseo mbaĩ ya Mũkamba twĩkale vaa tũsyaĩĩsye, twone kamwana kaendee na ũthĩna, na tũyĩũneena. So good morning, guys. Thank you so much for checking on us. Thank you for your calls. Thank you for your encouragements. Thank you for your prayers. Mambo itakuwa sawa, au sio? So this morning, kwa wale wananijua, they really know that this car has been my blessing. Has been a big blessing for 8 years. Wale wamenifuatilia like 10 years ago, you know how I acquired this car, and this car has been a big blessing. And yeah, sometimes as a man, you have to do what you have to do, even if it hurts. Si ndio? So this car, I don't want to say ati nauza hii gari. I just want to say I want to dispose it. Nataka kubariki pia mtu nayo with a good price. Sababu this November, my goal, my idea was just to take my sister, my friend, my work colleague to travel and go and seek further medical attention. But time is not on our side and we really, really have to go. And so, kwa wale wanaiangalia, na hii gari, uzuri hii gari sijaifanyia kitu because the car itself is special, so nilitakanga ikae hivyo. As you can see, gari iko hivyo, ilikuja ikiwa zero mileage na saa hii I think iko 100 and something for 8 years. Gari ni safi sana, walete tu hapa. Aha, iko hivyo hiyo gari, hakuna kitu ilibadilishwa. So ni ka paint tu kidogo tu mtu anapiga na mambo inakuwa sawa. So just for serious buyers only, hit my DM. Mwenye ako na ofa poa anachukua kama baraka, au sio? Thank you so much, keep supporting and on our side we'll just keep pushing. Asanteni sana, mkuwe na siku fiti na Mungu awabariki. Ata yu twemwone na nĩkĩ? Anyway, ni sawa. So, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Abedi wa Katue, wena ngalĩko sya US, nĩwaandĩka kĩndũ vaa Facebook na aĩtye atĩĩ, "Open letter to Honorable Wavinya Ndeti. Date, November 3, 2025. From Abednego Katue. Subject, proposal of an amicable resolution of the Kiok Shop matter. Your Excellency, it is with deep concern and sense of civic responsibility that I write to address," that I write, ngũsome kidogo tu, ngũsome kandũ ka, nũndũ vaa mũtandao wendete thĩna. Yes, the current situation has created significant distress, not only for Mr. Kioko, but also for the employees who have lost their livelihood as a result. Many of these workers are now struggling to meet their daily costs. So, yu, Katue easya, kana mũndũ Abednego Katue nũkwasya kana we nũkwĩyumya, ona kĩmwe nũkwĩva, wĩthĩe Sammy Kioko nĩwakwata mbesa syake. But yu, design ĩla ũkũnengane, enengete masharti. So, Abednego Katue nũkwasya kana e ready kũĩva Kioko milioni 10, Sammy Kioko. Lakini aĩva, isu nĩ within the next 24 hours, kembwa Masakũ County mayĩntha mosete action. But ti emũnenga mana, aiye. Easya atĩĩ, milioni 10 e ready kumya. Namo kaunti ya Masakũ matumya milioni ila 9 syĩ ĩũlũ. But ii syake 10 ũkumya, anengane ma terms, kana masharti. Sharti ya mbee nĩ kana atĩĩ, "Your office will reimburse me to cash 10 million with an agreement upon repayment period. You will commit to paying your portion of 9 million direct to Mr. Kioko immediately after I remit my contribution." Aya. Plan B. Should it be necessary, I am also willing to clear entire cash 19 million debt under the condition that you and your team commit to repaying the full amount with a 3-month period. So, ĩsongetwe oyu. Yu Abednego Katue, ũla wĩnthaa kũya nthĩ sya nza, mwana witũ, kana mwana wa mũthanga, the son of soil. So, yu Abednego Katue nũkwasya kana we e ready kumya milioni isu 10 aĩve Sammy Kioko. Namo kaunti ya Masakũ, milioni 9 syĩ ĩũlũ matiĩva. Na maemwa nou bado, e ready kũĩva syonthe syĩ milioni 19 kũla kwĩ Sammy Kioko. Lakini Maandĩkanie agreement na kaunti ya Masakũ, wĩthĩe mpaka pena mpaka signature, yani kĩla kĩndũ, pena mpaka maloya. Milioni isu syake aĩva syĩ 19, aĩva Sammy Kioko. Anenge kaunti ya Masakũ, ĩthukĩĩsye, anenge kaunti ya Masakũ myaka 2 ya kũmũĩva mbesa ii waĩva Sammy Kioko. Plan A, myaka 2, kĩla mwei aĩwe 417,000 kwa myaka 2, mbesa syake nthũ syana. Plan B, 3 month repayment plan. Ti sawa? Yu eka yu ngwete nesa yu. Kangũsomee yu ndũvaile yu, vaile o. Abedi Katũe, Abedi no Katũe, e ready kumya milioni 19 aĩve Sammy Kioko. But namo kaunti ya Masakũ na Abedi no Katũe matiĩkala nthĩ maandĩke mĩtalatala kana rules, yani masaini kĩla kĩndũ, mathangũ, mbesa isu syake atũngĩwe. Na we ena maũndũ elĩ ma ũtũngĩwa mbesa isu. Kĩndũ kya mbee, ena ĩshariti ya mbee, kana plan ya mbee ya ũtũngwa mbesa isu. Either atũngwe kwa myaka 2, anenge kaunti ya Masakũ myaka 2 aĩvwe mbesa isu, kĩla mwei akevwa 417,000. Kana plan B, anenge kaunti ya Masakũ myei 3 aĩvwe mbesa isu syake, kĩla mwei akevawa 6.34 million. Wona ta ofesu. Ũsu nĩ mũndũ Abednego Katũe, vala weyumya na aneena kuhusu kĩla kĩendee kya Sammy Kioko na kaunti ya Masakũ. Na nĩngĩ, eka twone ĩ, yo vethi ata, lakini ti ũseo. Kamwana kana nĩkale twaĩle kũkakwatĩĩa, tũikesa kwona mũndũ alikile depression na ti ũseo. Tigo mbaĩ ya Mũkamba, nĩtwa Kasee Podcast, Mwene Kadae. Twĩthĩane. Bye bye.